thapameng nngwe ya go fiša, Biko wa Nare o ile a bapala bjaneng. O ile a šitišega gomme a kitimiša serurubele. Ka morago ga nako e telele, o ile a ikhwetša a le kgole-kgole le gae. O ile a lemoga gore o timetše. Biko o ile a thoma go tshwenyega. Hawe Biko wa batho. Leila o be a dutše mohllareng o motelele ge a bona Biko a lla. Ke timetše Leila. Biko o ile a lla ka go realo. Ga ke sa gopola tsela ya go boela gae. Ke lebala dilo. Meokgo ya gagwe e be e wela fase. Hawe. Ga o lebale dilo, gwa realo Leila. O no bo sa šetše dilo tlhoko. A re leke go gopola tsela ya go boela gae. Sa pele, Leila o ile a botšiša Biko ka noka yeo a bego a itshetše. Gwa realo Biko, a gopola. Go be go fiša kudu, ke moka ka nwa metsi ka ba ka rutha ka nokeng yeo gore ke fole. Ba ile ba thoma go boela morago ba le mmogo, gomme ba hwetša noka yeo. Na o fetile mehlare ya go ikgetha? Memango, go a goeletša Biko, ge a be a gopola mohlare o mogolo wa momango. Ke rata dimango, go a realo Biko, ge ba be ba bona mohlare wa mango kua kgole. Gannyane Leila o ile a thuša Biko go gopola. Mmotwana o motala wo o bego o swana le khudu ya go robala. Naga ya bjang be bo serolane, mo dipitsi di bego di rata go utama gona. Le thaba ye hwibidu, mo dintšu di bego di akala lefaufaung. Selo se sengwe le se sengwe se be se ba batametša mohlapeng a bo Biko. Ke moka ge letšatši le be le thoma go subela, Biko o ile a emiša hlogo gomme a bona lapa la gabo. O ile a tshela ka lethabo. Ke leboga Leila, o nthušiša go gopola tsela ya go boela gae, o ile a realo. Letšatšing leo, Biko o ile a ithuta thuto ya bohlokwa ya gore go gopola dilo go thoma ka go šetša dilo tlhoko. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com